Televizhiinenke harunsaano baalanta Sidaamu ilama baara wido noo mannano Itophiyu giddo nooha qansicha baala hawalle Maganu agare allaale tayixe haaru dirira keeru iillishinke yaa baxeemmo. Sidaamu Miidiyu Neetworke su'minni. Kowiichinni aanchine techo sokka sayisa hasi'noommo hasaawu illachi xawishsha aate hasiisinonkehu Sidaamu daga baalanti haja la'ao bissa baara wido noo ilamankeno Sidaamu qoqqowi giddo heedhawo ilama baalanti wolewano Sidaamaho hale ikke ninke ledo keeshshi manni baalu Sidaamu Miidiy Neetworke noo deerra afe huwate noonke faffonna ruukko seekke huwate afi gedensaanni tenne uurrinsha hiitto assa hasiissawo, maati qarrise, ma deerrira no yitawo egenno kalanqeenna xaa yannara tuncu yinonke qarranna mitiimma tirate injawo doogo hasatenna masaalate hasiisawo daafira konne xawishsha aate hasi'noommo. Anfummonte gede Sidaamu Miidiy Neetworke kalaqantu gara la'nummoro badhenge lamu diri geeshsha badhenge ha'nummoro Sidaamu hasattonna Sidaamu sharro giddo mittu miidiya kalaqi'rate halchooti. Sidaamu seeda yannara umisi umosi gashshara babbaxxitino yannara poletiku sharro assayi keeshshino. Injo afi'ri doogonni olantotenni sharramayi keeshshino. Injo nookki yannara wole doogonni malunninna amaalete arrawo xaade seeda yannara aye gashshootirano kadote gashshootira anga uyikkinni sharramayi keeshshino manna ikkinota baalunku anfoommo. Tenne sharro giddo kayinni mitte sharro Sidaamu miidiyu anna ikkawo gede, Sidaamu daga miidiyu huuro afidhawo gede Sidaamu sharramayiiti keeshshinohu. Di qoqqowu mootimma calla kalaqi'rate, di uminke umonke gashshineemmo gashshoote kalaqi'ra callatena uminke umonke gashshineemmo mootimma kalaqi'neemmo woyte miidiyu no ninkera jawa injo ikkino daafira miidiya afi'rate halcho giddo sharrote giddo noota badhenge la'a dandiineemmo. Tenne sharro assinanni keeshshinite giddo 2011 maarote dirira Maganu kaa'lennanke qoqqowu xa'mo xa'minummo yanna kayinse Sidaamu miidiyu anna ikka hasiissanno, televizhiine umisiti hee'ra hasiissannosi, raadoone umisiti umose dandiitinoti qoqqowu mootimma ledo taalo hasiissannosi yitawotenni Sidaamu daga halchitayinna sharrantayi keeshshitoha ikkasi ledo amadinsa la'neemmo woyte Sidaamu miidiyu neetworke yaw sharronke guma ikkite kalaqantino. Miidiyu kuni lamu diri qaaqqo uurrinshaati yaate dandiinanni. Lame dirooti xa ikkiyonke yaa dandiineemmona. SMN kalaqamara albaanni isu umisi Sidaamu miidiyu halchonna miidiyu hasatto hiitto afara dandii, hiitto hasi'rara dandii yinayitino ka'ara dandiitanno. Tenne badhenge Sidaamu dhagge giddo la'nummoro, Sidaamu heeshsho giddo la'nummoro Sidaamu hundi kayise miidiyu mannaati. Mashalaqqe afi'rate bude afi'rino. Mashalaqqe aate bude egennino. Mashalaqqe adhate bude afi'rino mannaati. Bire birqiiqi kayinse Sidaamu budisi giddo, dhaggesi giddo odoo adhikkinni wole sirnya diamada. Gobba noo deerra, gobba galtino akata, qacce qamatte noo deerra Duduwu marichi nooro Sidaamu afe kaeeti odoo adhe odoo oye hakkuyi gedensaanniiti wole sirnya adhaahuna. Hundi kayinseno la'nummoro xa xaa yannara sayinsenna tekinolooje iillitino deerrinni afi'noommo televizhiine daggara albaannino Sidaamu daga miidiyu hasattonna miidiyu horo affino dagaati. Miidiyu anna ikkite keeshshitino dagaati yaate dandiineemmo. Tenne mayinniiti xawisa dandiineemmohu? Hawarro ware xa Sidaamu budi giddo xaa yannara mannu televizhiine lae odoo adhaahu ledo taaloho yaate, darawote. Sidaamu daga hawarro waare ofoltukki waarete giddo gobba hiittoo hossiyoro, qachu hiittoo hosiyoro, ayidde may ma ikkiyoro, mannu saada keere ikkiyoro, ga'labbote coyi ma deerrira nooro afikkinni minira digawo, ee digoxawo. Tini yaa mayaate? Odoo afi'rikkinni, gobba noo deerra afikki, egenno heedhusikkinni, mashalaqqe adhikki, miidiya macciishshikki dieawo minira digoxawo yaate. Tini jawa egennooti Sidaamaho. Hayyo kalaqamu ledo amadante daggino hayyooti. Tenne calla di-ikkino. Sidaamu miidiyu gede sokka sayinsaraati hasiisaahu. Miidiyu dhaansa sayisateeti, xa'mo shiqishateeti. Macciishshaminore xissiisi'noyire coyi'rateeti, mangistete sokka sayisateeti, mangisteno dagate sokka sayissanno doogo ikkase ledo amadisiinse la'nummoro Sidaamu daga televizhiinenna raadoone nookki yannarano wona yoommo waare agurranna songoteno odoo adhe baadiri may no yee baadiri noore adhe keene gobba keere ikkitinota afe kaeeti wolu loosira alba kamballi yaanno. Tini Sidaamaho jawa egennooti. Tenne calla dikkitino, Sidaamu sokka sayisawo doogo qeexaalu umisi Sidaamaho miidiyu gede assine la'nanni. Macciishshamiyosire, xissiisi'riyore, xa'ma hasi'riyore haja la'awo bissara sokka sayisawo doogooti. Hagiidhiyorono hagiirresi xawisawo doogooti. Qeexaalu yaate. Hamaaraancho hattooti. Hamaaraancho sokka sayinsayti. Haarookkise sokka sayinsayti. Hayye amuwinke assi'raoti sokka sayinsayti. Qussa hasi'riro, sokka sayisa hasi'riro, naada hasi'riro, bareeda kula hasi'riro, shasha kula hasi'riro, macciishshaminonsa hanqo xawisa hasi'riro hayyete amuwinke togoo sokka sayisa keeshshino. Tenne calla dikkino batinyere kiirre difulleemmoreeti. Sidaamu hundanni kayise traditional media yinanni egenno kalaqamuyiti noosi daga ikkitino daafira miidiyu mageeshshi geeshsha xa iillinoommo lophote deerrinnino televizhiinenna raadoone hasiissawosita seekke afino manna ikkasi badhe qolle xawisateeti badhe rage sae hare tenne kulanni noommohuna. Xa kayinni SMN widira dangummoro Sidaamu Miidiyu Neetiworke sharrote qiniiticho anga ikkitinota Sidaamu afe, latishshu hajano sharrammayihu miidiyunni ikkitinota afe, dancha gashshoote halashshi'ra hasi'nayihunna xe'ne heedhurono taashshi'nayihu sharrammayi uduunnichi Sidaamu miidiya ikkinota buuxe, poletiku sharrorano miidiyu qiniiticho anga ikkinota Sidaamu buuxe afe, anera miidiyu hasiisawoe Di qoqqowu mootimma callana miidiyuno hasiisawo yeeti sharramay keeshshino. Tenne sharro gumaati yaate dandiineemmo. Sidaamu Miidiyu Neetworke 2015 maarote dirira Dotteessu aganiraati ilantinohu yaa dandiineemmo. Tu lophine hakkawarooti hananfe tenne uurrinsha horonsira hananfoommo yaate. Kuni mayra hasiisinna Sidaamu egenno malabbaho yitaatalla badhe rage kayisate hasireetina Sidaamu Miidiyu Neetworke kalaqante angankera eoti jawa kaayyooti. Jawa olantote uduunnichooti. Wona yinummonte gede miidiyu shiimare di ikkino. Xaa yannara lemiina mitikki sani giddooti xa hee'noommona lemiina mitikki sani giddo kalqete deerrino ikko gobbate deerrinni miidiyaho yinanni uduunnichi shoolki mangistete qoolaati yineeti ammannayihu. Shoolki mangistete wolqaati yineeti ammannayihu. Kuni yaa mayyaate? Mitte mangiste siwiilu tuuqo ikkite uurritara dandiitahu alba egenninoommo garinni sasurichi hee'raa woteeti. Umihu higge fushshitawo bissa noo mangistete yaate. Layinkihu higge tirtawo bissa layinki qoolaati woy layinki angaati yaate. Sayikkiti kayinni higge loosano hasiissaate. Tini sasenti jawaata wolqa mangiste jawaatte uurritawo gede siwiilu tuuqo ikkitawo gede irkissaworeeti yaate. Kuri nookkiha mangiste mangiste di''ikkitawo. Xa kayi dangoommo lophote deerrinni miidiyu shoolki wolqaati, shoolki heellichooti yaate. Heellicho gede mitte ikkitinota anfoomona kayinni minu dhaawe uurrawo gede, mangiste dhaabbe uurritawo gede, jawaatte uurritawo gede shoolunkurichi kuni hasiisaworichooti yaate. Konne ikkino daafira miidiya afidhino daga, miidiya afidhino gobba kalqe galtu jirte affawo, hee'noyi deerra affawo, lophinayi hee'noyi gara affawo, egenno afidhawo, rosicho afidhawo, ga'labbote mitiimma noorono mashalaqqe hakkawonte afidhawo. Mine ofolline hee'ne miidiyu widoonni harancho yanna giddo gobba galtiyo jirte anfayi yaate. Lopho marte iillitinowa anfayi yaate. Mayi hasiisaarono anfayi yaate. Egenno marte gawa'litewano seekkine anfayi yaate. Hakki gobba iillitewo lophitewo gobba iillitewo deerra ninke gobbano iilla hasiissawota ninke dagano iilla hasiissawota rosicho afi'nayi egenno afi'nayi ha'nayi yaate. Qixxaawa hasiissarono qixxaambayi, adha hasiissawo egennono adhinayi, agura hasiissawore agurrayi, meessa qoropha hasiissawore qorophinayi gobbate deerrinni dagate deerrinni. Miidiyu tenne egennooti aanni harahu yaate. Kunni daafiraati shoolki mangisteeti miidiyu yinayihu. Woy mangistete shoolki qiniiticho angaati, shoolki qoolaati yine miidiya bokkeessinayihu wolqasi jawaata ikkitino daafiraati. Xaa yannara niyukileerete aleenni, olantote uduunnichi aleenni miidiyu, televizhiine, raadoone yineemmori wolu wolirichino miidiyu ledo amadamawori jawaata wolqa ikkinotanna olantote uduunnicho ikkinota baalunku afa dandiineemmo yaatena lemina mitikki sani giddo Sidaamu Sidaamu Miidiyi Neetworke yinanni garinni televizhiine afi'rasira addinta hawalle hagiidhinummo, hawalle hagiidhini, hawalle hagiidhitini yinanni coyeeti kuni coyi. Kuni miidiyi kayinni xaa yannara angankera Maganu kaa'leenna Sidaamu kaayyo elteenna Sidaamu halaali eleenna angankera eenna horonsi'nanni hee'noommo. Miidiyu kuni kayinni xa anganke fulaakki gede jawaata sharro, jawaata kaa'lo, illacha tunge annimmatenni harunsinayrichi deerra iilline hee'noommo yaate. Togo yineemmo woyte Sidaamu Miidiyi Neetworke 2013 maarote dirra mashalaqqete finco dagate iilla hasiissawosire baala finco hananfi yannara baaluri taaleenna dikkino. Baaluri guuteennasi dikkino. Xe'ne heedheennanni hananfe ka'ne taashshi'neemmo, hananfe ka'ne wonshi'neemmo yineeti miidiya koye qorqorroyihunna hakkawaro xintinoyihu. Miidiyu neetworkeeti yineemmo woyte di televizhiine calla amadawona albillitte lopha ha'ra woyte raadoone hundasi heedhawo, gaazeexu hee'rawo, woli woliri hee'rawo. Xa lophote iillinoommo deerrinni hasiisawori baalu mittu miidiyira Sidaamu Miidiyu Neetworke giddo addi addi kifilera jawaata ikke addi addi owaante aannorichi hasiisawonke yaate. Di televizhiine callate. Xa kayi lophonkenna wolqa fajja hoggino daafira televizhiine callaati. Sidaamu Miidiya Neetworke yineemmo woyte televizhiine callaati la'nanni hee'noommohu. Albillitte lophine ha'neemmo woyte kayinni wona yuummori baalu guutayinna taalayi wo'mayi ha'ranno. Tini injo baala angankeeti noohu. Konne miidiya hananfi woyte baalunku afinte gede mannu halameennaati Sidaamu Miidiyi Neetworke lame lekka hadhawo gede uurrinsoonnihu. Di di gashshootu miidiyi gashshootu uurrisino miidiya ikkikki dagate miidiya ikkeeti owaante hanafino, finco hanafino. Daga hakkawaro huuro hasiissawose, ane huurora anera huuro hasiissawoe Anera afoo ikkite, ille ikkite, macca ikkite coyidhaoeti, macciishshiishshaoeti, huuro'ya hasiisawo darga baala ane ikkite loossaoeti miidiyu hasiisaoe yeeti Sidaamu uurrisi'reona. Uurrinsi woyteno higgete fajjo uyinisi woyteno dagate miidiyaati yineeti uyinohu. Xa Sidaamu Itophiyu giddo dagate miidiyaati yaate. Dagate miidiya ikka woyte uurrinsi woyte daga woxe fushshitawoti dagate yaate. Hasiisawore baala annimmatenni harunsitawoti, annimmate kaa'litawoti, annimmate keentawoti, annimmatenni mahossini magaltini yitawoti Sidaamu dagaati yaate. Sidaamu dagaati yineemmo woyte di Sidaamu ilama calla yinanni hee'noommona Sidaamu qoqqowi mootimma giddo hee'rawo manni baalu ani Sidaamu ledo noommo yaannohu baalu Sidaamaho. Sidaamu lophoranna Sidaamu gaacheennira, Sidaamu danchimmara, Sidaamu ayirrinyira ledose halamahu baalu Sidaamaho, Sidaamu budinni yaate. Ayewano hee'riha ikkiro yaate. Kunni garinniiti Sidaamaho yineemmo woyte tiro amadama hasiissawose. Kunni ledo amadisiinseemmo woyte kuni Sidaamunna Sidaamu baxillaano baalu halantenna kaa'lante miidiya koye uurrinsoyi. Uurrinse mannu fushshonninna daga fushshidhawo fushshonni dureeyyenke irkissawo irkonni babbaxxiyo manni gashshootu deerrinni noohu uyino kaa'lonni noosi danchimmanni uurriyo miidiyaati. Togo yineemmo wote mangistete baajeete dinoosiho yaate. Mangiste wole wole kaa'lo badheenni heedhe halantara dandiitawo, kaa'litara dandiitawo, ma hossini ma galtini yitara dandiitawo. Ku'lineemmore ku'linoommo garinni higgaawe fajjono hoogguro Sidaamu mootimma ikkase ledo amadisiinse halantara dandiitawo. Kayinni giddeetu dinose. Giddeetu noohu ayeraati yaate? Dagateeti yaate. Dagannita ikkitino daafira uurrinsha tini. 2013 maarote dirra SMN uurrita waro roorenkanni Daga baalanti ge ali woro geeshsha, Hawaasi kayisse Cirrete geeshsha, Hawaasi kayisse Orooreessu geeshsha, qacce qamattete geeshsha noo manni baalu woxe fushsheyo yaa dikkino. Fushshate gadadissawo akati kayinni higge fajjitawo gari no yaate. Tini uurrinsha dagayita ikkitu geeshsha. Kayinni hakkawaro muddama ikkino daafira uurrinsoyihu shiima kiiro kiirranni manni callu fushshino fushshonniiti uurrinshate uurrinsoyihu. Lowo geya galante sa'neemmohu Sidaami gashshooti giddo noo woradda mangistete loosaasine di baalunkuna tonaa lewu woradira noo loosaasine mangisteeti damoozinsanni fushsho fushshiteennaati. Tini uurrinsha ko deerra iilla dandiitino. Aanteteno dureeyyenke hale ikkite noonsaha uduunnichono kaa'lante woxensano kaa'lante tenne uurrinsha ko deerra iillishshino. Loosidhe galtino dagankeno baalunkuno ikka hoogiro addi addi woradira hale ikkite kaa'lante ane huurooti SMN yite fushshidhino fushshonniiti SMN techo geeshsha loosayi dayino yaate. Togo yineemmo wote dagannita ikkitawo yineemmo wote eela olluunni hananfe qoqqowinke geeshsha noo daga miila ikkitawo yaate maamaraho. SMN kalaqi'ri maamarira Sidaamu daga riqiwara dandaanno mannira maamaraho miila ikkitawo yaate. Likk Sidaamu latishshu maamarira miila ikkinahu gede yaate. Miila ikkitu gedensaanni tini miilla gamba yite xaphoomu songo afidhanno. Xaphoomu songo. Xaphoomu songo giddonni boordete miilla yinayiha doorrayi yaate. Boordete miilla lamala ikkitawo higge tawo gari alba honseyona xa kayi higge birodkasteeti fajjitawo garinni lamalu miili nooti boorde doorantawo yaate. Tini boorde SMN galtawo jirte hadhawo harinsho, albillitte qaaffawo gara, lophitawo gara, ajuujase, techo hasiisawosere, ga'a hasiisawosere, hawarrota, soodota, ga'ata, techota maltawo masaaltawo miillaati yaate. Tenne doodhitawo daga yaate. Boorde tini manajimente tequaamete ledo, manajimente uurrinshayete ledo, SMN manajimente ledo, SMN loosu sooreeyye ledo gamba yite hasiisawore baala loossaworeeti yaate. Keentaworeeti yaate. Irkissaworeeti yaate. Muro uytaworeeti yaate. Hasiisawore baala gashshootu ledo hasaabbe tenne uurrinsha kaa'lite jawaachishshawote yaate. Xa kayinni kunni garinni dangoommo yyanni yinummoro kunni gari guuta ikkino gari didangoommo. Xaphoomu songono anfummonte gede jawaatino garinni murmuraminokki gari gamba yite diegentino. Miillano hakko garinni kaajjinshe loonsayi didangoommo. Boordeno xa alba worriti xaa yannara uyinonke yanna gooffino daafira kunni gedensaanni wolu doorama hasiissanno yitawotenni shiimare badhera higge gesheshshi yitino daafira xa boordeno loosu aana noota dikkitino. Xaphoomu songono loosu aana noota dikkitino. Fushsho 2013 maarote dirra hananfitino uurriteeti noohu xaa yannara. Uurriteehu dixaatina 2012 maarote diri goofimarchu aganira daga kaa'litawo fushsho, daga kaa'litawo womaashshi, woxi, uurrino yaate. Xa uurreenna gamba assinohunniiti tenne uurrinsha massangayi keeshshinoommo. Wixaho worroyi badalcho itawo manni gede hakkoye wixaho worroyiha dona adhine intayiti massangayi keeshshinoommo. Kunni woxinni loonsayiri batinyu loosi no. Miidiyu loosi ge anfummonte gede baalunku afara dandawo babbaxxitino doogonnina jawa womaashsha xa'mawo uurrinshaati miidiyu. Tekinooloojete yineemmo woyte yannate lophonni iillinoyi deerra barru tuqa hirrayi, woyyeessinayi, lossinayi ha'nayi miidiyu uurrinsha. Kaameeru hirrayiho, kaameeru ledo hasiisawori xa coyi'rate injaawokkiri shiimmammaaddu coyi kayinni lowota hasiisaworichi hirre loonsayiho. Istuudiyo hasiissawo, barru tuqa biddi assinayi woyyeessinayi ha'nayite. Miidiyu loosira barru tuqa kaameeluno mannuno dagayiwa fula hasiissawo. Loosu noowa looso hasi'ranni looso su'niissi'rayi looso iyyahayi fula hasiissawo. Miidiyaho yineemmo woyte barru tuqa itisa hasiissaworichooti mashalaqqe. Barru tuqa dagate maccara shiqaworicho abba hasiissawo. Godowa itinsayihu gede sagale itate hasi'nayihu gede barru tuqa miidiyu sagale hasi'rawo. Mashalaqqe isira sagalete. Gambooshshu giddo coyi'nayi coyi miidiyaho sagalete. Gashshootu sayisawo sokka miidiyaho sagalete. Daga xa'midhawo xa'mo miidiyaho sagalete. Qirreetu woy giddoo xissiisi'ne xa'minayi xa'mo miidiyaho sagalete. Xaa yannara yannate coyeeti yine olantote haja, Tophiyaho iillitino gaance, Tophiyaho iillitino jifo, gobbankera kalaqantino mitiimma, oluyiti tini baala miidiyaho sagalete. Wolu wolurino hattooti. Dagate xaadooshshi, mangiste sayissawo sokka, daga sayissawo sokka, danchu gashshooti coyi, xa'mo, sokka sayinsayiti, hagiirru, kuri baalu gamba assine la'nanni woyte miidiyaho sagalesiiti yaate. Dagate maccara coommaworicho, dagate mittimmara horo aannoricho, dagate keeraanchimmara horo aannoricho, dagate mittimma gowawore, mangistenna daga xaadisawore buusa ikkite sokka sayisa hasiissawosi miidiyu. Tini baala isira sagalete yaammora hasi'reetina tenne sagale xinqine abbinayihu kaameelaho laamba xorshine oofaanote hasiisawore barru murso baante ogeeyyete kaameera xorshitaworira borreessitaworira baalunkura haraahura hasiisawore wonshineeti. Barru tuqa mageeshshi geya woce fultaro fulo woxuyiti noota leellishate hasi'noommo daafiraati. Kuni hakkuyi wona yuummo wixi aaninni adhine horonsi'ne hee'noommorichooti yaate. Fushsho uurritino daafira. Layinkiti loosaasinete damoozaati agana gunu baantayihu mitto agana calla shoolu kumi shoolu xibbi kumi ali birraati damooza calla fushshineemmo. Aganu mittunni. Kuni yaa mayyaate? Lamu agani lamu diri giddo lamu dirinni aleenni loonsayi keeshshini uurrinsha giddo mageeshshiri fulara dandaannoro heesaga dandiineemmo. Hakko woxi aaninniiti loosaasinenkera damooza baanteemmo. Wolu womaashshu hasiisaworichi jawu coyi miidiyaho ninkerano ikko wolu miidiyira satelayitete kiraati. Ninkeno ikkino wolu miidiyi Itophiyu giddo satelayite baara widinni kirunniiti horonsi'rannohu. Kiruyi horonsi'neemmo woyte kayinni baantayihu baatooshshu Ameeriku doolaarenniiti, di Itophiyu birrinniiti. Itophiyu birra massineenna doolaare Ameerikutte widira qolle soorrineenna satelayitete ayiddi satelayitete kira sheemaate ninke ledo e'u gobba doolaareteeti adhitawo. Ninke woxe doolaarete qolleemmo woyte mageeshsha raaro mannu mullanka afara dandaanno. Aganu aganunni batinye woxe satelayitete baanteemmo. Lamalu kumi doolaare kayinse tonaalamu tonaalame kume doolaare geeshsha ka'anna kawa higgayi woyte woyte soorrantawo daafiraati konne yaanni noommohuna aganu aganu baanteemmo. Aganu baanteemmo woyte mittu aganira baanteemmo doolaare lamala kume sette kume doolaare shoolina ontu birri ganniro shoolina shoolu birri ganniro baankete higgaawe doogonni yaate. Mageeshsha rara dandaannoro macciishshaanonke daa''ataanonke seekkite afa dandiitu. Woxenke roorenka gudaahu konne coyeeti. Satelayitete baanteemmo coyeeti. Satelayite giddeeta ikkino daafira tekinolooje xa'mitaworichi satelayite ikkino daafiraati. Mittu jawu coyi koyeeti. Kowiinni aane wole wole fushshono no. Hasiisawore barru tuqa loosono hasiinsare. Konne baalanka xa ripoorte shiqishayi noommoha dikkinona mageeshshi geeshsha fushsho uurrite heedheenna mangistete baajeete nookki uurrinsha, mangistete baajeete gaammayikki biiro, dagano fushsho diru albaanni uurrissino biiro, hakkoye donaho worroyiha calla baankete haa'nanni wonanku yeemmore loosa dandiinayirichi mageeshshi geeshsha qarrisara dandaannoro gadadisara dandaannoro afa dandiinanni yitawota kayisate hasi'reeti. Kuni coyi kayi xa ninkera qalxe amade noonke coyeeti. Qalxe amade noonke coyeeti. Mageeshshi geeshsha fushsho uurrite heedheenna ka'a daga yitine dagatewi kayi fushsho uurrituro Mangistete baajeete nookki darga, daga kaa'litawo kaa'lo nookkiwa, mangistete sarratanyi damoozisinni kaa'lawo kaa'lo uurrite noo gobbara, wole dureeyyeno anga worte injo kalanqeenna kaa'litayi nookki miidiyi giddo loosu mageeshshi geeshsha qalxe amadara dandaannoro baalunku afa dandiineemmo. Tini tenne sokka sayisateeti hasi'noommohu. Xa kayi Sidaamu Miidiyi Neetworke isi kalaqantu guraano ikko qiniite Maganoho galatu ikkosi Sidaamu sharro abbitino qeelle giddo mitte qeelleeti yine adhineemmo. Sidaamu Miidiyi Neetworke afi'rankera. Tini ayewoteno anganke fula hasiissannokki qeelleeti. Kuni miidiyi ayewoteno angankenni fundula hasiissannosikki jirooti. Sharro gooffinokki daafira. Sharro poletiku xa'molla higgeho ikkinnina Sidaamu umisi umosi gashshawo dawarolla higgeho ikkinnina qoqqowu tantanammeemmo mootimmalla angara qo'linoommo ikkinnina wole sharro daga heedhu geeshsha mannu hee'ri geeshsha sharro albillittella hadhawo diuurritawo. Sharramaanolla daafurtara dandiitawo. Sharrammayi haja sharrammayi xa'mo batinyete noote. Miinju xa'mo umise sharrote. Latishshu xa'mo umise sharrote. Rosunni fullakkeho wedella fullakkeho ilama fushshi'ra umise wole sharrooti. Daddalunni qeenfattiwori haxo goobbeyo dureeyye Sidaamu giddo kalaqate sharro hasiissanno. Daddalunni xaano katamu giddo e'ne quchumaho manninke miinju wolqa kalaqi'rawo gede addi addire looso minshikki loosu budenke woyyeessine lossine manninke xa noo deerrinni albillitte qaafawo gede assa wole sharrooti agarte noonkete. Quchumahono ikko baadiyyete Sidaama lossate, Sidaama woyyeessate, heeshshosi woyyaabbino manna ikkawo gede assate, rosunni sae manna assate, egennotenni ayewano mare cife xiiwe Tophiyu jiro kalqete noo jiro iqqa assire ittawo ilama kalaqate albillitte agartawonke sharrooti tini. Sharro gooffe yineemmorichi dino. Poletikuno ikkiro Sidaama riqiwawo manni gobbate deerri mageeshshiho ma deerra mareyo federaalete deerrinni wolewa dippilomaasetenni loonsayi loossa giddo baara wido gaammayi gaamo giddo mangiste riqimbe gobba riqimbe yaate hakkono noonkehu Sidaamu mageeshshiho mageeshsha ha'noommo yinayiti hattino poletiku sharrooti gana ti'illa higgewona wole mangistete ledo sumuu yine koye ajeyoena shiqqi asse yineemmorichi konne ane dilawaana ane lawawore assi yineemmorichi hasaambayi keeraanchimmatenni hasaambanni xa'mo shiqishi'nay mangistenna dagate xaadooshshe woyyaawe assi'ne sharrammayi sharro Sidaamaho albillitte agartawonke sharrootina sharro digooffe yaate hasireeti. Tini sharro agartunke eega miidiyu ninkera hasiisawo yaate. Konne baala assineemmo manninkera mashalaqqe uneemmo egenno kalanqeemmo manninke yiita mangistewa dagawa abbine gashshoote abbineemmo miidiyunniiti. Ikkawore baala miidiyunniiti shiqishi'neemmo. Sidaamu miidiyi neetworke Sidaamaho addi kaayyooti yaa dandiineemmo. Addi kaayyooti. Mayira? Sidaamu afiinni sayissawo daafira mashalaqqe. Televizhiine afidhihu baalu mashalaqqete egennote afi'rawo. Gobba hossu gara, mangiste mayiteyoro, ma heddeyoro, olu ma deerrira mare nooro, qiidayi nooro, qeelle hee'noommo akata, olanto gargarooshshu olanto mageeshshi qeelle abbidheyoro afate, hadhuti oosonke Sidaamu ilama mageeshshi looso loossayi nooro, Sidaamu gobbate ayirrinye agarasiisatenna gobbate gaacheena agarate Sidaamu qoqqowinni maricho agarreenna ma loosayi nooro konne baala kulleemmohu xawinseemmohu Sidaamu miidiyi neetworkenniiti. Wolu miidiyino noo gede ikke hee'reenna yaate. Sidaamu afiinni sayinseemmo sokka Sidaamaho coommitaawote. Sidaamaho maccate kushshi yitawo. Dawarono hakkawenti afidhawo. Konne ikkino daafira Sidaamu miidiyi neetworke dininke massagga hee'noommoro callana ayeno massagiro aye woyteno Sidaamu anganni fula hasiissawosikki miidiyaati. Lopha hara hasiissawosiho. Kaajja hara hasiissawosiho. Wolu miidiyi iillewo deerra iilla hasiissasi miidiyaati kuni. Itophiyu televizhiine iillitino deerra iilla hasiissawose. Faanu iillino deerra iilla hasiissawose. Waaltu iillino deerra iilla hasiissawose. Woluno hatto. Mayira? Woluno hatto ikka lopha dayino daafira. Eewanni mittu barri lopha didandiinanni. Mittu agani giddo baalankaricho taashshira dandaa hoongara dandiinanni. Itophiyu televizhiineno ontawu diri gedensaanniiti xa la'neemmowa iillitinohu. Hakkoyeno mangiste amadde heedheenna, mangiste baajeete worteenna, diru diru baajeete gaammanna, manna qaxarre loosiinsanna, ogeeyye abbinanna, uduunne hirranna, biiro loonseennase seeda yanna adhaata anfoommo. Kayinni hakkeeshsha adha woyitaati dinonke. Ninke Sidaamu Miidiyu Neetworke Sidaamu ali woro geeshsha adawadhe kairo gashshootunna mangiste gashshootunna daganke mimmitu ledo anga amadde miidiya koye gatisa hasiissawonke, halama hasiissawonke, anganke fula dihasiissawo, xa'mamooshshu anganke no, annimmano ninke anga no yite afoo arrawo xaadde kaa'lituro, halanturo Sidaamu Miidiyu Neetworke xa noowiinni lophite wolu iilliyo wolu miidiyi iilliyo deerra iillitawo kaayyo muleeti noohu. Seeda yanna adhawo coye di''ikkino. Konne ikkino daafira sharro albillitte Sidaamu heeri geeshsha hanaffawote. Koye ikkino daafira SMN daggu kawa afi'nummo kaayyo ise maati yinanni shiima badhera hinge qaangummoro wirrine la'nummoro umihu Sidaamu dhaggesi giddo aye yannara afi're egenninokki kaayyo miidiyu anna ikkino Sidaamu. Sidaamu televizhiine afi'rino. Alba Sidaamaho televizhiine dinosi. Ee Yirgaalamete loossawoti Sidaamu afiinni sayissawoti Sidaamu raadoone noonke. Tini lowo geeshsha hagiirsiisawo coyeeti. Lowore loossayi sa'ino. Xaano loossayi no. Kuni Sidaamaho hattino umose dandiitino jirooti. Bansi FM no noonke. Wodiidi qoqqowi widoo higge sa'oti noonke. Hattino ninkera lowo kaayyooti. Shaashemennete FM no no. Tinino lowo kaayyo Sidaamu afii loossaate. Wodiidi qoqqowi televizhinetenna raadoonete uurrinsha giddo nooti Sidaamu televizhiine no noonke. Tini baala jawa jirooti. Tini sase kayi televizhiine di''ikkitino wonanku kulummoti Wodiidi qoqqowi giddo nooti kayi Sidaamu televizhiine Maasanyo, Hamuse, Qidaame mitte mitte saateeti noonkehu. Tini ikkado sokka sayisate, ikkado egenno kalaqate, ikkado hasiisawo garinni Sidaamu xa'mo godoshshiishatenna dagankera iillishate harancho yannaati yaa dandiinanni. Di''ikkitawo, hanqatarichooti. Buxichu gussooti yaate. Sidaamu Miidiyu Neetworke kayinni seemmate yaate. Hasi'ni widira qolle lossi'ra, halashshi'ra, hardisa dandiinannite yaate. Addi addi handaara afidhinote yaate. Konne ikkino daafira tenne wonanku kulummo uurrinshubbano seekkine amande Sidaamu televizhiineno ikkituro ikko ninke Sidaamu hasi'neemmo garinni yanna afi'noommoha di-ikkino. Mayira mitte mitte saate ikkino daafira hakkoyeno woxe baanteeti. Jawa woxe baante miliyeenete kiirranni woxe baanteeti hasiissawo bissara yaate. Ikkiturono kayinni sharronke ajo batirona hattee Sidaamu televizhiinenni sharramma sa'noommo. Sokka sayissa xaano loossayi noonke. Jawa jirooti hattino. Kayi kawa Sidaamu Miidiyu Neetworkera dangummoro Sidaamu afiinni hala'lado yanna adhine sayinsayiti Sidaamu Televizhiineeti yaate. Lemiina shoole saate hasi'nummoro baara wido no manninkeno, Sidaamu giddo noohuno, Tophiyu giddo babbaxxitino qarqarrara heedhawo manni Sidaamu afoo egenninohu baalunku macciishshatenna la''ate jawa kaayyo kalaqino miidiyaati yaate kuni miidiyu. Duucha hinge xa yanna mite gede addanko batidheenna fattisammeemmo yanna noonke ninkera iillisha hongeemmo. Mayira seeda yanna sokka sayisate finco iillishate kaayyo afi'noommo daafiraati. Saate fano noonke jawa woleho nookkiti. Tennera donde dodamme guutino uduunnichinni, guutino kaameelinni, guuttino baajeetenni, guuttino egenno mannuyitenni loonsanni loosooti kuni. Xa donde mittoricho wonshate wolqankeranna ninke hexxora ninke hedora aleenniiti ikkanni noonke. Mara hala'lado yanna noonke daafira yaate yaate. Konne coye baalare wonshi'ne loonsoommoro Sidaamu Miidiyu Neetworke hasiisawo yannara hasiisawo hasiissawo sokka Sidaamu bude egensiisawore, Sidaamu ayimma leellishawore, Sidaamu afoo lossawore, mangistenna daga xaadisawore, latishshu haja, danchu gashshooti haja, ga'labbote haja, wole wole poletiku sharrora hasiisawonkere wonanku kiirreemmore baala shiqishate miidiyu kuni gana yanna jawa noosi yaate. Fano iillinshe tunqoommokkiti noonke. Xa kayi maati hoxe hoxooxe kuttuwe amadinonkeri yineemmo woyte wonanku kiirreemmoreeti. Baajeete nookki gobbara, uduunne hidha dandiinannikki gobbara, istuudiyo loosa dandiineemmokki gobbara, biiro giddo manna wole qaxadha ogeeyye abbi'ra dandiineemmokki biiro giddo satalayitete kirira baanteemmo woxi yanna yannatenni noonkeha buxisa ha'raaha ikkiro kuttuwamme hee'noommo yaate. Togoo miidira marichooti hasiisaahu? Yanna yannante jawa woxe gaammanna ninke hexxo shiqishi'nanna mixo shiqishi'nanna mixo gama keene lae la'awo bissa alee nooti kunni garinni hadhetanna di dikoye wottaaddaru gede hee'noommowa ballebbet kadinayre ikkikki albillitte qaanfayi ha'nayi miidiyaati miidiyu loosi barru tuqa woyyaawere abba hasiissa mayra heewote yanna ikkitewo daafira hettisamma yanna ikkitewo daafira miidiyunni di wole gaance kalaqatena dancha duduwo dagate shiqishate, mashalaqqe shiqishate, woyyaabbeo egenno kalaqate, woyyaabbeo qixxaawo dagankera illeranna maccara shiqishate woyyaawe looso loose qixxaawa hasiissanno. Konne qixxaawate wonanku yuummorichi giddeetaho hasiisawo yaate. Kuni taalikkinni ane huurooti yine dianfeemmo Sidaamu Miidiyi Neetworke. Eewanni Sidaamu huurooti, kayinni huuro ikkite jawaattawo gede, huuro ikkite albillitte qaaffawo gede, huuro ikkite hasiisawo garinni jawaata sokkanna jawaata mashalaqqe dagankera iillishshawo gede kaa'lo hasiissanno. Woxu yaachishawokki garinni baajeete hee'ra hasiissanno. Yaandayikki garinni hale hale ikkitewo wolqa hee'ra hasiissanno. Be'e nayikki garinni ninke hee'noommo naqaafe albillitte yitawoti wolqa hasiissanno. Tini wolqa hooggaa woyte kayinni yarre ba'ne, shafuunte ba'ne, miidiyuno wora dandaanno. Ninke soqqammammoralla worroyinkereetina daganni dagannite jirotina. Konne ikkino daafira soqqammeemmo woyte kayi iillawonkere tuncu yaannonke guficho baala dagate iillishira ninkera giddeetankeeti. Gashshootinkera iillishira loosonkeeti, halaafinnetenkeeti yaate. Kunni daafira dagankeno tenne macciishshite Sidaamu Miidiyi Neetworke mamaati noohu? Ane worooti yinummollana ma assinanni hee'noommo? Ma kaa'linanni hee'noommo? Ma galtini ma hossini yinummo? Faffo maati? Ruukko maati? Yinummo yitawota mannu techo jammare, techo hanafe hasaawara, guulcho haja assi're gamba yee coyi'ramaranna malamara falara hasi'noommo. Gashshootinkeno Sidaamu gashshooteeti. Mootimmate qoqqowi ali woro geeshsha qoqqowu kayise woradu, olluu, qawale eeli geya Magano galatulona Sidaamu dagaho. Albi tantano gede guficho ikkawori mereeroho dinoo gashshooteeti xa. Ali woro geeshsha ninkeeti. Bashsho wolu mereeroho no daafira affini yinanni manni bati'rawo daafira ikkawonna di ikkawo yaanno manni bati'rawo daafira gufisara hasi'rawo manni mannano ikka hoogiro tantano heedhawo daafira qarrisawo. Xa kayinni ninke Maganoho galatu illona wolaphinoommo. Sharronke uminke gashshoote kalaqi'noommohuno togoo qarra tidhateeti. Sidaamaho ikkawore qiniissateeti. Sidaamu jiro ubbaakki gede assateeti. Sidaamu jiro jawaatte albillitte qaaffawo gede kaa'lateetinna halamateeti. Konne ikkino daafira qoqqowinke mootimmano qeechise jawaho yaate. Tenne uurrinsha gatisate, mannuwa massatenni, manna gamba assatenni, manna hasaawisatenni, hasiisiro kaameela aatenni, hasiisiro baajeete gaamatenni, hasiisiro wole wole kaa'lo Mangistete yineemmote mangistete anga nookkirichi nookki daafira. Tini baala kayi Sidaamu jirooti. Injo maati? Sidaamu qoqqowi mootimmano Sidaamu dagate yaate. Sidaamu qoqqowi mootimma massaggawo hajajjawo jirono Sidaamu dagate yaate. Tini Sidaamu Miidiyi Neetworkeno Sidaamu daga jirooti yaate. Tenne jiro gufisaawori tuncu yaanno woyte tirate wolqa mootimmate angano no yaate. Hayyo abbate, hayyo kalaqate, masaalate egennono mootimmanke anga no yaate. Ge mangiste hasidhure assate kaayyo no, injo no, qiniitu no. Daganke mama ikkayi no yee xa'mano gashshootinkera mitto loososiiti yaate. Hiittoo kaa'litinanni hee'noyi? Uurrinsha tini didagayite? Ninkeno diki'ne soqqamme yitine wortinoyinke. SMN loosu massagaanono di daga wodhitino. Maati loosamay noori? Injoonsari maati? Ruukko maati? Yitawota gashshootuno towaata hasiisawosi yaate. Towaatate loosi gashshooteno la'aho. Dagankeno la'aho. Qarru kuni latidhamahu kayinni lamenti bissa dagankeno gashshootinkeno xaade sumuu yee hiissine halammo, hiissine albillitte massango, hiissine lossino, Maganu uyinonke kaayyo tenne wolu afi'rinokki kaayyo hiissine lossino yine addinta jawaata wolqanni jawaata qaafonni hasaawa hasiissawo, loosu ajandano assira hasiissawo. Tenne yinanni hee'noommo mayiraati? Sidaamu Miidiyi Neetworke wona yuummonte gede Sidaamu televizhiine afi're qeelle umita adhino. Mootimma kalaqi'nummoterano sharronkera Sidaamu Miidiyi Neetworke wona yineemmo gede maa maati qeelle yineemmo woyte Sidaamu umisi umosi gashshawo gashshoote mootimma kalaqi'rara jawa qeechaati fultino SMN. Kakkayishshu yanna kayisse, sharrote yanna kayisse, Aju wedelli kakkae sharrami yannara, ejjeetto sharro xitiichitu yannara, gashshootu hakkawaro noonkehu addi addi deerri noo gashshooti daganke baalunku Sidaamaho qoqqowu tantano hasiissanno yee afoo arrawo xaade kai yannara mimmitu ledo sumuu yine ka'nummo yannara sharrote qiniiticho sharrote uduunnicho ikkitinonketi Sidaamu Miidiyu Neetworkeeti. Tini mitte qeelleeti ninkera. Aanteteno hakkuri albaannino ikkiro Fichee Cambalaallate ayyaani Sidaamuhu ayirradu garinni Tophiyu dagara macciishshamawo gede, Tophiyu dagara iillawo gede, kalqete deerriino afamawo gede addaatu finco assite qaxxitu siriccite yaate hakko ikkayi noorichi hakkawente sa''awo gede coyi'ramayi noorichi hasaawamayi noorichi baalunkurichi daganke illeranna daganke maccara marawo gede Sidaamu Miidiyu Neetworke jawaata loosooti loossinohu. Tenne giddo OBN yinayita Oromote televizhiine OBN Oromiya Broadcast Network yinayiti lowo geya galanteemmote. Sidaamu daga su'mini ninke miidiyu su'mino galanteemmote. Insa ledo xaadisi'ratenni jawaata loosooti loonsohu hakka waro. Wolu wolu miidiyu Wodiidi televizhiineno halanteonke. Kayi Sidaamu Miidiyu Neetworke qeecha kulate hasi'noommo daafira hakkawaro Fichee Cambalaalla kalqete deerri afantawo gede macciishshantawo gede ikkito baala manninke lae hagiidhawo gede jawaata looso loossino. Aantetena sharronke iibbitayi xitiittayi qoqqowo ikkineemmoti mootimma kalaqi'neemmoti daggu yannara sharro baalanta hiittoo ha'nayiro, hiittoo ha'nanni hee'noommoro, mama malu gatiworo, mama malu guutiworo, meentu addinni, ejjeetto addinni, gashshootu addi, daganke addi, rosu ogeeyye addinni, daddalaasine addi, kayinnilla mitte hedonni afoo arrawo sumuu yite sharro ha'rinsimmo yannara baalanta sharro tenne tuuqqa baala xinqite ha'nanni hee'noommo gara abbite mittimmate abbite gobbeyoti SMNti. Sidaamu Miidiyu Neetwork hakkawarono fulino qeechi jawaataho yaate. Jawa. Wolu miidiyi Sidaamu sharro leellishshinoonte yaanno yannara wolu miidiyi Sidaamu sharro gotti yitawokki gede laaffawo gede assi yannara hattoo hedonni sharrami yannara. Sidaamu Miidiyi Neetworke kayinni Sidaamuyita ikkitino daafira, Sidaamu huuro ikkitino daafira, sharrote olantote uduunnicho ikkitino daafira Sidaamahono sharronke baxinohurano sharronkera hale ikkinohurano hale ikkinokkihurano guficho ikkara hasi'ranno mannirano faajjete Sidaamu sharro leeltawo gede sharro tini guma laaltawo gede jawaata looso loosino miidiyaati kuni miidiyi. Wolere la'nummoro xaano sharronke giddo dhaggeeffantayi riferendeme gobbate deerri assine egenninoyita ikkita assini waro gobboomu doorshinni ikkinena togoo riferendeme assineno diegennino. Umi yannaraati Sidaamu sharro abbitiyo gumaati hatti riferendeme. Sidaamu xa'mo gadadisse abbitiyorichooti. Tini riferendeme hadhara albaanni manna kakkayisate, shaafeeta egensiisate, mannu malaatisaworichi mamaatiro rosiisatenni ilaancho mine gattawokki gede doorshaho dirisi iilleyo manni baalu borreessame kaarde adhawo gede, kaarde hatteenni mare Sidaamu qoqqowo ikka hasiissawosi yee shaafeeta doorawo gede, geerchu doora dandaannohu mine gatawokki gede, meya labbaahu Sidaamaho yinehu Sidaama baxaahu baalunku Sidaamaho huuro aanno gede quchumahono baadiyyeteno kakkayishshu looso loosse baqqi assite qiniiticho kalaqqe konne looso guutino garinni gumaamo ikkawo gede Sidaamu Miidiyu Neetworke jawa looso loosse riferendemete waro yaate. Loosaasinenke Sidaamu Miidiyu Neetworketi kaameeru ogeeyye, odoo abbitawo ogeeyye konne looso la'e ka'a kawa qolte edite assite qiniissite meemiissite murmurte injawo garinni sayissawo ogeeyyenke woraddate geeshsha hadhe doorshu noo xaawa marte hakkiichinni mashalaqqe ku'u ku'uyira ku'u ku'uyira ku'u ku'uyira sayissay live loosooti loossinohu. Livete yineemmo woyte xa ikkanoricho xa la''ate. Xa ikkayi noore xaanni iibbe hee'reenna yaate qiide baikki anga aana yaate. Togoo sayissa loossa sa'ino. Loosaasinenkeno miidiyinkeno. Kuni baaluri taaleenna dikkinona kayi qeellenke sharronke woffitaakki gedeeti. Daganke baqqitawo gedeeti. Qorophitawo gedeeti. Qeellete fula hasiissanno. Wolambinatu haja ikkitino daafira. SMN hira hogoommero konne baala iillinshe tunqeemmoyyani yiniro ditunqay. Ammana hasiissanno. Ditunqay. Wolu miidiyi loosaa nookki gobbara wolu miidiyi hunara hasi'ranno yannara hunattora dihasiisawo anera huuro nooe yee Sidaamu wodhiyoti Sidaamu Miidiyu Neetworke konne qiniino looso loosse daganke baqqi assite qeellete fulawo gedeeti assitino. Miidiyu kuni konne loosooti loosayi saino. Wolu kayi wolu wole qeelle xa maati kunni miidiya afi'nummoti yinanni woyte Sidaamu budi hala'lawo gede, Sidaamu afii lophawo gede, dhaggesi afantawo gede, di Sidaamano wolu manni afaanke gede yaate. Sidaamu afii macciishshawo Sidaamu afiinni, Amaaru afii macciishshawano Amaaru afiinni. Qixxaawonke gede lamalawo anga Sidaamu afiinni to sayinseemmohu, sajjoo anga, lemoo anga kayinni ninke ayimmano wolu manni afa hasiissawo Sidaafira. Ge ninke ninkeneera calla kullayi hee'ra dihasiissawo. Ninke anfoommore ninkere ninkera kula dihasiissawo. Ninke wolu afa hasiissawosi. Woleno Sidaamu seekke afa hasiissawosi. Miidiyu horo tenneeti. Daga yinanni woyte daga ninketa wolu afa hasiissawo. Wolu daga Sidaamu afa hasiissawo. Mittimmano hakkaa qolle kalanqayi hee'nayi. Keeraanchimmano lophono hakkaa kalanqayi hee'nayi daafira tini Sidaamaho lowo qeelleeti. Tenne calla di''ikkitino. Sidaamu Miidiyi Neetworke Sidaamu tonnikki qoqqowo ikke gobbate deerrinni heewisamawo darga baala baandirinke gotti yee leellawo darga baala leelte miidiyinke leelle dagate egensiisayi saino. Lawishshu gede tonaa ontikkita dagate barra yinayiha Bocaasa leminonsunni ayirrinsayiha yebiheresewochi qen yinayi garinni ayirrinsayiha diru dirunni Addis Ababaho ayirrinsoyihu Shawa. Kunnira qoqqowinkeno umi yannaraati. Xee keeshshino qoqqowono tonnikki asse guuta asse wo'ma asse Sidaamu gobbate deerrinni qoqqowu mootimma tonne ayirrissawo gede assi'rinohu Sidaamaho. Tenne qeelle kay miidinke hakko leelle dagate egensiise ambaasaadderootaho wolu wolu manni koye dippiloomaatete yinanni mannira baara widii dayino mannira Sidaamu maatiro, Sidaamu ayetiro, kuni miidiyi ayehoro, ma assinanni hee'noyiro egensiisate dagankera qole ikkayi noo ikkito hakkawaro qixxaawo dagankera macciishshatenna daganke la'awo gede assate jawaata loosooti loosinohu miidiyinke. Woleno hatto Addis Ababaho qixxaabbawoti jajjabba qixxaawo miidiyinke hakko leelle wona yineemmo garinni hakko loosamanore hakkawonte dagankera iillishatenni Sidaamu afiinni lowo loose loose. Kuni miidiyi kayi hoogoommero hatto assine anfeemmo yanni dianfeemmo. Mannuno ninke diafawo, ninkeno ninkera SMN yinanniti umise hakkawonte Sidaama ikkase Sidaama egensiissa heedha promote assitawo. Sidaamu ayetiro, Sidaamu daga maatiro, tonnikki qoqqowi ayetiro, qoqqowo ikkinummo gari hiittootiro, ayeno sharrame afi'rinokkiricho Sidaamu kayi sharrame eewanni Dokter Abiyi gashshooti soorronnihu injo kalaqeyo garaho galanteemmo. Kayi roore Sidaamu mootimma angara qoltiyoti Sidaamu sharrooti. Jawaata sharro noo daafiraati. Manninke mitto ikkeyo daafiraati. Gadadisiyo daafiraati. Gadadisiyo daafiraati. Kayi gadadisollana keeraancho sharro assiyo daafiraati. Diolamino fule keeraancho sharro. Gashshootu ledo, aye ledo keeraancho sharro asse wodiidi daganna dagoomi ledono giwamikki, federaalete manni ledono giwamikki, aye ledono giwamikki higge mengistaawe ikkitino qoossosi looso hosiisino manni hee'riro Sidaama calla. Tini maala'linayite. Kalqetennino maala'linayi qeelleeti, gobbanke deerrinnino lawishsha ikkitino qeelleeti. Rool modelete yaate Sidaamu baalunkurichira. Tenne kayinni miidiyunniti irbinayi, miidiyunni dukkinsayi, miidiyunni tuunqayi, miidiyu albisanna miidiyu qoqqowe raga qolanna daggino qeelleeti tini baala. Konne ikkino daafira miidiyinke shiima gede assine la'neemmoha di''ikkino. Jawa olantote uduunnichooti. Tenneeti woleno qeellete gede assine la'neemmoti sai eellu aganira assinihu gobboomu doorshi leelkihu Sidaamu qoqqowi giddo wo'muyi wo'ma jireenyu paarte qeeltawo garinni qeeltinota kule heewisantaareno ragu heewisantawo gede asse aye widirano higikki aye widirano fiixooma leellishikki dagankera kayinni hasiisawo gumi daanno gede miidinke lowo loosooti loosino. Ayino qeelo ayino ninke loosi co'icha keeraancho ikkinoha dagate giddo ammanooshshe afi'rino doorshi ha'rawo gede looso loosate. Konne loonse sa'no. Miidinke miidinke konne looso loosino. Goofimarchoho daye gumano gashshootuno dagano adhitinoha dagankera shiqishino. Koye ikkino daafira gobboomu deerri assinanni doorshi wolewano malawaaro, ninke qoqqowirano malawaaro miidinke jawaata looso loose dagankera egenno kalaqe kakkayishshu yanna kayinse daga borreessama hasiissawota, hasiissawose gashshoote doodha hasiissawoseta, hasiissawose riqiwaano doodha hasiissawota, eweli paarte doorre yinummokki kayi doorshu boorde higgetawo garinninna miidinke higgetawo garinni jawaata looso loose saino kuni miidi. Wolu Sidaamu qoqqowi silxaane adhi yannara, gashshoote adhinummo yannara, mootimmanke kalanqummo yannara miidiyinke loosino loosi shiima dikkino. Baalunku afino. Qixxaawote yanna kayise baandirinke tonnikkiha ikke qoqqowu baandira ikke Sidaamu sharro alira fulte leeltawo gede, gotti yitawo gede, Sidaamu gaacheenaamo ikkawo gede assi'nummo barra yannara Sidaamu mootimma kalaqiri yanna hatteera miidinke loosino loosi shiima di''ikkino. Jawaata loosooti. Manninke hakkuinni hagiidheeti saino. Ikkayi noori minesi hee're lae saino. Baara wido noohuno, Sidaamu qoqqowi giddo hee'rawo mannino Sidaamu qoqqowi gobbaanni hee'rawo mannino mootimma Sidaamu kalaqiri barra hagiirre beeqqe minesi hee're lae sai. Xaano miidi mootimmanke maassiinsummo yannara Sidaamu mootimma tonnikkita ikkite uurritu gobbate deerrinna tulophiya hasiissawo, maassi'ra hasiissawo, egennama hasiissawo, hobbaate wole qoqqowubba dagge haa'ra hasiissawo yineenna mannu wosinu ninkewa timbiliqqi yee dayi yannara gateyohu dino. Oromo daggino, Oromote gashshooti, Amaaru gashshooti, Tigirete gashshooti, Sumaalete gashshooti, Affaarete gashshooti, Gaambeellu gashshooti, Beenshaanguli gashshooti, Addis Ababu gashshooti, Harerihu, Direedawu gatikki, qoqqowoho yine uurrinsoyihu baalunku daye qaru gashshaano, qaru pirezidaante dagge federaaletenni daa hasiissawosi manni federeeshinete amaale mini gatikki, riqiwamaanote amaale mini gatikki, ministeerete loosawo manni jajjabbu gatikki Sidaamu qoqqowonna mootimma daye maassi're hawalle hagiidhitini yee Sidaamu dagara sharrosi gumaatina hasiisao'neho yee hagiirrensa beeqqe ninke ledo hasiisaworeno qoti'nera hee'noommo yee halammeemmo yee addanko dibbero kalaqantino gashshoote labbawo Sidaamu qoqqowina berenku ninke ledo keeshshiyoha lawawo Sidaamu qoqqowi yitawo naqaashinnatu hedono wore mannu kuni maala'leeti ha'riyohu. Hakkawarono miidinke jawaata looso loosi. Hatteerano qoqqowinke mootimma galante sa'neemmoti afansha utenke sa'e. Jawaata looso loossino yite miidiyu deerrinni miidiyu garinni SMN jawaata looso loosino. Sharrote yanna kayise mootimma uurrisi'nummo geeshsha mootimmate abbine maassiinsummo geeshsha mootimmanke mannu afawo gede reqecci assinummo yannara wosinu dayinke yannara jawaata looso loossino yite galatu afansha SMN afidhe sa'e. Jawaata jawaata ikkiyorella kulloommo ikkinnina kullaari jawuri. Sidaamu giddo jawaata jawaata yinanni loosi Fichee Cambalaallate ayyaani, simpooziyemenke hadhawo yannara, latishshu loosi jawaatu loosamawo yannara, mootimmanke assitawoha dhaabbata dhaabbata looso, daganke xa'midhawo xa'mo, jawa jawa xa'mo latishshuyita, danchu gashshootita lamenka widira xaadissay buusa ikkite dagate xa'mo gashshootu abbatenni daga dawaro qoltawo woyte dagawa massatenni loosamire marre dagatewi macciishshatenni togoonni ka'anna kawa qolate mashalaqqe mashalaqqe iillishatenna massate budinni jawaata loosooti SMN loossanni noohu. Kunni aleenno loosa hasiissaase. Guutare loonsoommo yaa di''ikkino, SMN loosa hasiissahu jawaatu loosi. Gana badhe agare noonkeri lowo loosi. Wona yuummo mitiimma sakaalte amaddeenna ikkinnina qiniiro baalunkurichi doogo fa'nituro, injo kalaqanturo SMN kunni aleenni loosaori Sidaami giddo batinyu coyi. Xa kayi hakka iillinoommokki daafira loosi'noommorenna assi'noommorella mite lame kulate ikkinnina guutaho yaate dikkino. Daankanna gumu kaataho, mitiimma heedhaho, qixxaawo la'noyeti galagalte higgayi leeltaho garaho. Tini taala hasiissahose. Tenne kayinni dodamme wonshi'neemmorichi guutaho geyo daafiraati woleteemmori. Xa ninkera iso mitto lawishsha nafu la'nummoro Sirbu sirbu akata nafu la'nummoro batinyu sirbi abbi'ne wodhinoommo cibbi'noommo dinonke. Gana albillitte hala'laduri loosama hasiissanno budu widoonni, Sidaamu afii widoonni, dhagge Sidaamuyite widoonni, Sidaamu hayyo hayyoole widoonni, kalaqamu egenno Sidaamu giddo noota fushshate widoonni lowo loonsayire. Xa kuni kullummori shiima coyeeti. Mooqqote haa'noyirichi hoshshaatilla, dibatinyerichooti. Albillicho agare noonkerichi kayinni hala'ladu Hawaasi garbi geeshshi loosi loonsayihu albanke agare noonketa seekkine anfoommo. Kuni loosi loosamawo gede kayinni xa hale xa'mi'nanni hee'noommo. Wolqa hasi'nanni hee'noommo. Hale haxo ikkitawonke wolqa hasiissawonke. Tenne numero kayisse minira xa maatiyya mitiimmubba yinaytano wona bitimu aana woy kaimu aana kayisummonte gede xa Sidaamu Miidiyi Neetworkera noo mitiimma hasiisawo woxi dinonke. Woxu buicho baala uurrite no. 2012te uurrinsoyi fushsho xaa geeshsha noo donaati baantayi keeshshinoommo. Noo donaati uduunnicho hidhinanni keeshshinoommo. Xa kayinni qalxamooshshu giddoraati e'noommo. Baajeete nookki daafira. Baajeete hooggawo daafira baajeete dino yaa satalayitete kaffalleemmohu baanteemmohu kiru kiru woxi dino yaate. Kuni qalxe amadinonke qarraati. Satalayitete baata hoongummoro kira satalayite noohu baara widooti, wole gobbaati, ninke ledo xaaddawo budu xaadooshshi dinonsa, affino dinoo mannaati. Daganke ayirrinyenna ko'e badde affino manna dikkitino. Insara noonke sheemaati garinni woxe baatatella owaante ninke adhate. Satalayitete. Xa lamu aganiha doolaaretenni kiirrayiha dibaantu. Satalayitete baata hoongummoro satalayite murante gatto. Satalayite murantu yaa loosonke loonse dianfe. Kuni jawa qarraati. Layinkimeeshshu qarri satalayitete ledo ha'ra uduunnichi no, tekinoloojennihu. Hakku nookki miidiyi ayetiniro Sidaamu Miidiyi Neetworke calla. Xa koye coyi'rate tittirshu coyi'nummoro dagankera xewelli yee xawe leellawokkiricho ikkino daafiraati sammi yee xaphoomu coyi'ra noommohuna satalayitete uduunnichi ledo hasiisawori tekinoloojete uduunnichi no. Miidiyu hasi'rawori yaate. Wolu miidiyi baalu afi're hee'reenna ninkera nookkihu. Hakko hoogewonke daafira ninke loonseemmo loosu pirodakshiinete yinanni loosooti loonseemmohu. Pirodakshiinete yaa mayyaate? Misile hinkiille abbinay, coyi'nayire hinkiille abbinay, kaameeru kayise abbawo, coyi'nire ikkito baala abbawo, abbeenna koye mine qinshay yaate. Mine qixxeessinay yaate. Hakkawoyinti anga aana sayinse dianfay yaate. Itophiyu telekomunikeeshiine masmaru ba''a hoogiro, uyitawo owaante uurra hoogguro callaati sayisa dandiineemmo. Insa siqqi'ne sayinseemmo ninke yaate pirodakshiine. Tele konneeshiine ledo mare xaadinorichooti. Hakkuyinni loossawo uurrinshubba televiineti dino wole. Ninke calla. Kuni qarri tidhama hasiissannosi. Satalayite ee baalunku miidiyu kiru horonsi'raolla baara widinni qarru dino. Ninke gobbara tirroyikki qarraati satalayiteho. Kayi tidhameenna baajeete gaammeenna hidhine horonsi'nayihu satalayitete ledo ha'ra uduunnichi wolu miidiyira kayi noonsa. Konne ikkino daafira konnekshiinete loonsanni hee'noommo. Kuni konnekshiine ba'u barra televiinenkeno uurritanno. Kuni mitto qarraati. Wolu qarri istuudiyo dinonke. Istuudiyo nookki miidiyu mittore asse diafawo. Xa hee'noommohu kiru mineeti. Sidaamu bunu yuniyeene uyitinonke kiri mineeti hee'noommohu. Kira bergixi dibaantoommo, Maganu ikkonsana. Uminke darga adhinoommo. Sasu kumi kaare Hawaasi quchumi gashshooti uyinonke. Lowo geya galanteemmonsa. Hakko darga kayinni mine dimi'nino. Di-ijaarroyi xaa geeshsha. Hakkuyi daafira Sidaamu Miidiyu Neetworke umise ijaari hasiisanno, biiro hasiissanno. Biiro umise hee'ra hoogguro istuudiyo loonse dianfanni. Kuni mitto qarraati. Wolu qarri kaameelu mittu nookki biirooti Sidaamu Miidiyu Neetworke. Akkala makeenna, akkala tashkerkaare wole wole biironni argete abbinoyita kolishsho doogonni gobba ha'ra dandiitawokkita tenne adhineeti millinanni hee'noommohu. Qarrisaawa makeenu kira makeena kirunni adhineeti horonsi'nanni hee'noommohu. Kuni woleteemmori dihasiisawonke. Jiro ninkera woleho hasiissu gede hasiissawo kayi dinonke. Ogeeyyeno lende looso loossaata abbira hasiissawo. Kuni baalu diguutino. Kuni qarri noo daafira rooru baajeetete baajeetete qarri ledo amadamihunni wonanku kayisummo mitiimma baala xa saarteeti amadde noohu. Loosaasinete damoozi shiima yanna gedensaa uurrano. Loosaasinete damooza baata hoongummoro, satelayitete kira baata hoongummoro baalunkurichi uurrasi giddeetaho yaate. Konne ikkino daafira xaa yannara ranke daganke macciishshitankera hasi'noommo, techono sokka sayisa hasi'noommo coyi Sidaamu qoqqowi mootimmanna Sidaamu daga Kunni miidiyira hale ikkaahu baalunku halame kae hasaawe male fale hiissine irkinsonsa, hiissine gatinsonsa, hiissine albillite qaaffawo gede assino yitawota hasaawaranna male doogo faashankeraati hasi'neemmohu. Xaa yannara mitiimmate aana hee'noommo daafira tenne sokka macciishshitawo bissa baalanti haja la'awori baara widono noo manni, tenne Itophiyu giddoo hee'rawo manni, Sidaamu qoqqowi giddo deerru deerrunku noo gashshootu bissa, Sidaamu daga baalanti, daddalunni noo dureeyyenke, ogeeyye Sidaamuyiti, taaga sharrote giddo jawaata looso loosi manni baalunku Sidaamu Miidiyi Neetworke xa amadinosi qarri giddonni hiissine fushshino? Hiikke agariro woyyawo? Hiitto assine jawaatawo gede assi'no? Angankenni fule luxuphe ba''aokki gede hale ikkineemmo doogo hiitteeti tawata yawo masaala hasiissawota sokka sayisi'rateeti. Goofimarcho galate sa hasi'reemmo bissa maati? Kuni miidiyi uurrawo gede jawaata sharro assiyo manni kalanqi waro baara wido noo Sidaamu ilama ikkitiyo qansootinke Dokter Bahaylu'u, Baraasao, Tseggayeoo, Dokter Wolassao, rodiinke Habte Yaaqoobihunnao wolootuno roduuwinke su'mansa ganoommokkiri baara wido heedhawori kunni miidiyi kalaqamara jawaatanna jawa qeecha fultino daafira techo uurrine hasaambanni hee'noommo kuni miidiyi noo daafira ikkino daafira lowo geeshshaati galanteemmonsahu. Hakkii tenne gobbara daye kayinni lame lekka uurrawo gede boordete miilla ikkite soqqanturi baalu kalaqate alba hasaawa assine hananfi waro loosi manni baalu anera albaanni miidiya koye massaggu massagaano baalanti lowo galati nooe. Hakkii aanteteno Sidaamu Miidiyi Neetworke loosaasine xaa yannara looso loossanni noori injo nookkiha, qiniinori nookkiha, dinnayi hee'ne yaate, hokkollayi hee'ne loonsayi hee'noonni loosooti kuni loosina baaluri guuntokkiwa kayinni Sidaamu huuro uurra dihasiissawose, ba'a dihasiissawose yite fokkifatte sonkiwa hadhe hasiisawa marte miidiyu kuni Sidaami giddora e'e coommawo gede looso loossure baalanta Sidaamu Miidiyu Neetworke istaafe, kaameeru ogeeyye, editerootanke, rippoorte abbitawore massagaano, ali woro geya noo istaafe baalanta galata hasi'reemmo. Kuni albillitteno jawaata hasiissawo, jawaante loosa hasiissawonkericho ikkinota xawisa hasi'reemmo. Goofimarchohono konne darga biiro assi'ne horonsi'neemmo gede Sidaamu Bunu Yuuniyeene kira baantummokkinni biirote deerri horonsi'neemmore istuudiyo shiimano ikkituro istuudiyo ikkawo darga, odoo nabbambayi darga, odoo biddi assi'nayi darga, kompiitere ofoltawo darga, dar addi addi darga miidiyu kuni loosanno looso baala jajjarrummokki loonseemmo gede ma haa'ne baanteemmo yine yaandummokkinni kira xa'mitunkekkinni ki'neno ninkeno Sidaamu jirooti, Sidaamu uurrinshubbaati yitawo hedonni danchanna xalala hedonni kaa'litinonke daafira wolu tenne biirora kira kaffalikki loosahu mangistete bissano dino, hallanyootuno kira baatteeti kunni ijaari giddo looso loosidhahuna Sidaamu Miidiyi Neetworke kayinni kira baantummokkinni loonsanni hee'noommo daafira kuni demmo ninkera jawa kaa'lo ikkitino daafira Sidaamu Bunu Yuneene addinta Sidaamu daga su'minni, daa''ataanonke su'minni, Sidaamu Miidiyi Neetworke su'minni lowo galati noonke, lowo geeshshaati galanteemmonsahu. Goofimarcho yawo tenne techonke sokka baalunku tenne televizhiine la''ahu macciishshe Sidaamu Miidiyi Neetworke mamii ka'e mama no, xa ma deerrira no, maati tuncu yinonsari, mitiimmansa hiissine tirro, annimmatenni tenne uurrinsha gashshawo ayeti tawata masaalle, mansayikkinna yaandayikki gari tekinolojete lossa hasiissawo miidiya ikkino daafira ayeti lossa hasiissasihu, baajeete gaama hasiissasihu ayeti yitawota masaallankeranna hasaambe muli yannara harancho yanna giddo rakkiyo dawaro hasiissawota duu're kule sa''a hasi'reemmo. Goofimarchono Sidaamu dagoomu mootimma qoqqowu mootimmankeno deerru deerrunku nooti te'e albillicho hasaambe SMN jawaachinshanni doogo, SMN gatinsanni doogo, SMNra anna kalanqanni doogo noo gede ikkite heedheennanni harancho yannara kayi xa tuncu yinonkere satelayitete qarri, loosaasinete damoozi mitiimma nna shiimmamaaddare barru barrunni assi'neemmo loosi aana daanni noonke guficho mure tugate harancho yanna giddo insa Ko'oye hasaawa assine gumulo seeda yannata uynara albaanni insawino harancho yanna xagichi hasiisawonketa kawaa qolle dhaa'minanni muli yanna giddo dawaro afi'neemmota halchay nna ammananni macciishshitinoenke daafira dancha dawarono qollaenke daafira macciishshaanonke su'mi Sidaamu Miidiyu Networke su'minni lowontanni addintanni galateemmo.